Jeera water ase 0 calorie oiba hakchangda hydration piduna fat lawthokpada mateng pangba blood sugar level gi chang amada thamba ngambagi magun yaubana digestion da mateng pangbaga loinana pok ithan thangatlaga leiba do hantha handuna hakchangge arumba hantha anbada mateng pangi haina akhang ahai singna fongdurakli akhang ahai singna fongdurakpagi matung ina Jeera da yauba cumin da thermogenic property yaubana Jeera water thakpana hakchanggi maisha hengat handuna hakchangdagi ahenba calorie lawthokpada mateng pangi mahi asi thakpana digestive enzyme puthokpada mateng pangduna hakchangda nutrient chupsinbagi chang hengat halli aduga hakchangda leiba ahenba nungsit lawthokpasu mateng pangi Jeera water asi chak chadringai mamangda thaklabade ka hena chaning thakningba pokhanba adu hantha halli Jeera da yauba thymoquinone amade limonin compound na hakchangda tungsinduna lehoba fat adu kaithahanbada achauba thodang lawbaga loinana mahi asi thakpana blood sugar level chang amada lehalli hairiba Jeera water thakpagi thawong asi ayuk chakhau hanglingaida thakpana khwaidagi kanaba phangi aduga mahi asida champra natraga black salt yansinduna thakpasu adumak yai haina akhang ahi singna makhatana hairi